Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo sin suubanantey kaŋ day care kubay iri wane jinde suubananto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ bay, waati kulu araŋ wane ɲa fo sin follonka no Ayuba Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. To, insha Allah day hunkuna video izo wane wo ra iri ga cabe araŋ se no mate kaŋ boro ga te goy da CapCut. CapCut sanda mate kaŋ iri bora ma ba ma may bayaŋ kaŋ ga ti CapCut, amma mate kaŋ mo boro ga te goy da CapCut din nga no fu borey se care ra. To, insha Allah day hunkuna video izo wane ra day no iri ga nda sinda kala bananta iri ga cabe ni se mate kaŋ te goy da CapCut. Day ne CapCut, borey kaŋ si bay haŋ kaŋ ti CapCut, CapCut manti kala application fo no kaŋ ni ga hin ga video editing te da. Alal misali, danga ni go ga goy TikTok, ni ga video, short video yaŋ te da, sanda mate kaŋ ni ga video record nangu fo, ni ma ka ga hanse CapCut ra, insha Allah day. CapCut a ga hin ga gaakasinay gumo kaŋ ga naŋ ni ma du ga video editing te, kaŋ ga danga ni kaŋ ga ba ni ma sintin TikTok video te yaŋ. Alal misali, ba YouTube video ni ga hin goy da CapCut ga YouTube video yaŋ te. Sanda mate kaŋ ni ga di i ga YouTube dessin yaŋ go no kaŋ i ga ne kaŋ YouTube wane wane, Instagram wane wane, i ga ne se kaŋ TikTok wane wane. To, insha Allah day ni ga hin goy da CapCut, ni ma goy da, ni ma du ga di mate no ni te ga ni wane video ize create. Danga day alal misali, da ni si waani mate kaŋ no ni te ga goy da KineMaster da application beeri beerey din. To, insha Allah day CapCut a ga hin ga gaakasinay gumo kaŋ ga naŋ ni ma du ga video ize wo din duma create, video ize kaŋ ni ga ba ni ma daŋ ni YouTube channel ra, wala binde kaŋ ni ga ba ni ma daŋ ni wane TikTok account ra, a ga hagu no ni ma goy da application kaŋ ni ga editing te da kaŋ ga naŋ ni video ma ka higher quality, video ize ma ka borey ma diya danga day mate kaŋ day ni go ga di, iri wane go ga ka da. To, insha Allah day iri ga cabe ni se mate kaŋ ni te goy da CapCut. CapCut, araŋ ma si dinya, da ni furo, danga, da ni furo, mate no i ne a se, da ni furo Play Store, da ni hantum day CapCut, ni ga di kande ni se application go no din, insha Allah day. Da i kande ni se application din day ni ma sambu. Sanda mate kaŋ ni go da application kaŋ go nangu kaŋ iri dake bumbo ba screen boŋ wo. To, insha Allah, da application duma ni ga di kande ni se screen boŋ duma, CapCut no ni ga hantum, hantumo kaŋ ni go ga di nango. Wala binde ni ma guna video ganda ga, nangu kaŋ se i ga ne description. Nangu kaŋ se i ga ne description, da ni na kar ni ga di, da ni na kar a konda ni website fo ra. To, ni ga di, da ni candi ka, ni ga di nangu fo kaŋ i ga ne se ka kar ne, wala binde i ma ne se kaŋ ga anglais cina click here, wala binde i ma ci ni se faransi cine ga. To, insha Allah, da ni na kar ne da a konda ni Play Store, ni ga hin ga application sambu no-din. Wala binde da ni furo Play Store directly, da ni ma koy ga maayo kaŋ ni di wo ni ga di hantum nango. Da ni na maayo din hantum mo, ni ga di kande ni se CapCut wane application sanda day mate kaŋ day iri na ci araŋ se da. To, insha Allah day, da ni na application sambuyaŋo banda, day ni ma kay video izo guna, ni ma du ga di mate no ni te goy da application, zama manti ka application sambuyaŋo. Boro boobo go ga ay hã mate no ngey te goy da CapCut, mate no ngey te goy da CapCut. Wo-din sababu se no ay di kaŋ a ga hagu ay ma kande video ize hanno, video ize beeri, kaŋ ay ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te ga goy da CapCut, kaŋ ga ti video editing application wane wo, sanda day mate kaŋ ay na ci araŋ se da. Araŋ ma si dinya day sanda waati kulu araŋ wane ɲa fo sin follonka no Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba. Amma hala iri ga araŋ cabe wane wo, da hunkuna no ti ni ka sintina iri wane YouTube channel wane wo ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba, ni ma guna video ganda ga nangu fo go no kaŋ i hantum abonner, wala binde anglais no ni mo ba go, ni ga di i na hantum subscribe. Day ni ma kar se, ni ma zinjiyaŋ haro sambu. Wo-din ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video te dake, a ga YouTube borey no daama kaŋ ga naŋ i ma samba ni se message kaŋ i hini ni se kaŋ iri na video te dake iri wane YouTube channel ra. I ma kanda, i ma samba ni se message kaŋ iri na video te dake iri wane YouTube channel ra. I ma samba ni se zanga mate kaŋ day ni ga di vocal samba din. To, insha Allah day, ni ma guna video ganda ga no, nangu kaŋ se i ga ne description din. Insha Allah day, iri ga cabe araŋ se haŋ kaŋ nangu kaŋ se i ga ne description. Iri na iri wane WhatsApp group wo, iri na mo wane haywa gisi no-din. Wala binde ni ma ba lamba, insha Allah day, ni furo wane TikTok account ra. Danga da TikTok no ni go ga video izo guna, ni ma si dinya, ni ma koy iri wane YouTube channel ra, no-din iri go ga video izo boobo yaŋ daŋ. Alal misali, ba wane YouTube channel ra no iri ga daŋ. Ni ma si dinya mo, ni ma koy Facebook, day ni ma hantum Zarma Tech Ayuba, ni ga di kaŋ iri wane Facebook page no-din. Insha Allah day, ni ma follow iri se, da TikTok mo ni ma follow iri se, da YouTube no ni ma si dinya nda follow, insha Allah day. Da like, araŋ ma si dinya mo, araŋ ma samba ɲa fo sinay se, iri ma du ga di video izo wane, a ma iri nafa. Insha Allah day, sanda mate kaŋ araŋ ga bay kaŋ video editing wane do haray, video te do haray, nga no konda laabu beene. Alal misali, sanda mate kaŋ jirbi banda araŋ go no ga di kaŋ Nigeria borey go ga Niger borey wow, i go ga Niger borey wow. Alal misali, manti hay kulu se no kala film te yaŋ day no i ga film te, Niger borey mo si film te. Wo-din sababu se day no i du fondo kaŋ ga kay ba na Niger borey wow din. To, insha Allah day, iri ga cabe ni se mate kaŋ no ni te goy da CapCut kaŋ ga naŋ araŋ mo furo interneto ra, kaŋ ga naŋ laabey ma du ga borey bay, insha Allah day, sanda mate kaŋ day iri na alkawali samba araŋ se da. Araŋ ma si dinya sanda waati kulu, araŋ wane ɲa fo sin follonka no, Ayuba Al-Mustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba, nango no ga ne a se kaŋ iri ma koy ga sintin wane video wa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo suubanantey kaŋ day care kubay iri wane jinde suubananto ra kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Insha Allah day sanda mate kaŋ iri ga cabe araŋ se mate kaŋ no boro ga te goy da CapCut. To, insha Allah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di, da araŋ furo Play Store day ni ma koy ga hantum CapCut. Wala mo binde, alal misali, da ni furo ni wane mobile, ni ma iri wane data diyandi. Da iri go na video izo guna ya-cine, insha Allah day, da ni go video izo guna day, ni ma guna video izo maayo boŋ, da ni na video izo maayo boŋ kar, ni ga di directly kaŋ ni nangu kaŋ ni ka ga hantumo duma. Insha Allah day, sanda mate kaŋ day iri ma te da misali da video izo wane wo. To, insha Allah day, sanda mate kaŋ day ni go ga di video izo wane wo. To, da ni ga ba ni ma application sambu nangu kaŋ se i ga ne description din. To, insha Allah day, da ni guna video maayo boŋ nango, insha Allah, da ni na nango kar no kaŋ ni ga di hantum mo din. To, da ni na kar kulu ni ga di kaŋ i ga feeri ni se kaŋ ya-cine. To, nango ganda, nango cine ga linko gisi, ni ga di boogu ize fooyaŋ kaŋ ka nango. Video ize wane i mana link gisi a ga no, wo-din sabu se no ni di ya-din. Ni ga di boogu ize fooyaŋ kaŋ ka nango. To, inshallah, da ni ka directly a konda ni nangu kaŋ ni ga application sambu. Wala mo binde directly day da ni ka Play Store ya-cine. Da ni ka Play Store day, ni ma ka ga hantum CapCut. Alal misali, ni furo Play Store ya-cine, inshallah, da ni furo Play Store ya wo, ni ga di a kande desimo ya-cine. To, da a ka ya-cine, ni ga di nangu kaŋ beene nangu kaŋ i ga hantum din. To, inshallah, day da ni na kar a, noodin nango ni ga di application boobo. Nangu kaŋ i ga hantum day, ni ma hantum CapCut. Sanda mate kaŋ ni go ga di hantumo, da ni hantum day, inshallah, sanda mate kaŋ ni go ga di CapCut, da ni boŋ kar ya-cine, ni ga di nga no a kande ni se CapCut video editor, editing. Inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di wo, ni ga di nango din i se kaŋ open. To, da ni na kar, a ga application feeri ni se, a ga moyduma feeri ni se, sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. To, da ni sintin ga, da ni go ga video ize yaŋ te a ra, ni ne no ni ga di a kande video ize kaŋ ni go ga editing te a ra, nango yaŋ cine sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Amma da ni ga ba ni mo ni project feeri, da ni ga ba ni feeri taji, ni ga di nangu kaŋ ni Play Store ga hantum, ni ga di i ne se nango new project. Inshallah, da ni na kar ya-cine, ni ga di i kande ni se video ize, i ne se ni ma sambu video ize kaŋ ni ga ba ni ma editing, video ize kaŋ ni ga ba ni ma goy. Alal misali, sanda misali ni ma sambu video ize wane wo. To, da ni na video ize sambu day, ni ga di, da ni na video ize sambu, ni ga di nga no i kande hari ya-cine. Nango ni ga ni video ize control da, ni ga di video ize wane ya, nango ni ga control da, sanda day mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Ni go di a go ni green kala ya-cine, alal misali. To, inshallah day mo no kaŋ, da ni video izo boŋ na, da video izo no ni ga ba ni te editing, da ni video izo boŋ na ya-cine, ni ga di nango, a ga ni se kaŋ ni ga hin ga dumbu no, nango mo space no ni ga hin ga no. Nango mo ni ga hin ga editing te no animation. Inshallah, day sanda mate kaŋ ni go ya-cine, alal misali, da ni na kar ya-cine, wo kulu kaŋ ni kar no ni ga di a wane a kande ni se, ni ga di mate kaŋ day video izo ga sintin da din. Alal misali, sanda da ni na kar ni go di nango highway din kaŋ a go sintin kaŋ a go ga feeri nda. Sanda da ni na video izo kar ya-cine, ni ga di nga no video izo sintin ya-din no a sintin da. Video sintin ya-din no a sintin da. Wala mo binde da ni na kar ni haray, ni ga di video izo sintin ya-din no a sintin da. To, da ni guna nango ni ga di kaŋ i ne se kaŋ in no, danga da ni go ga furo video izo ra no a ga sintin da ya-din. Nango mo ni ga di i ne se kaŋ out, danga da ni go ga fatta video izo ra, nga din. Mate kaŋ day ni ga fatta, mate kaŋ day video izo te ga bana, video izo bananta ga out, danga video izo go fatta nooya. To, ni ga di ngey mo, ni ga di ni go ya-cine. Sohõ sanda mate kaŋ ni go ya-cine, video izo bananta nooya. Alal misali, sanda mate kaŋ day ni go ya-cine. To, da ni ga ba ni ma candi, ni ga candi ka ma, da ni ga ba mo ni feeri ya-din. Sanda mate kaŋ day ni go, nango mo ni ga hin ga video izo dumbu. Nango da ni na kar ya-cine, ni ga di nango zay, sohõ zay ni kar, nango kar. Nga mo ni ga di video izo pati, nango kaŋ boŋ highway wo go. Za ni kar no ni ga di video izo pati. A ga pati, da ni ga ba ni ma video ize fo sambu ga daŋ a noodin mo, inshallah day. Alal misali mo day ma pati, araŋ di kaŋ ni na pati, ni ga di kaŋ sohõ video ize fun care ga. Video ize hinka din fun care ga no, sanda mate kaŋ day ni go ga di. To, da iri ga ba iri ma video ize fo sambu ga daŋ ngey boro hinka din game ra. Alal misali, ni ga di nango no kaŋ ni plus wo daŋ. No kaŋ plus wo din go, da ni na plus wo din boŋ kar ya-cine, i ga ni no fondo kaŋ ni ga hin ma video ize sambu ya-cine. Alal misali, iri ma sambu video ize wane wo. Araŋ ga di kaŋ video ize din manti afo. To, sanda mate kaŋ day ni go ya-cine, ni ga di ngey no ka furo ngey boro hinka bindo ra ya-cine. A ga furo ngey boro hinka bindo ra ya wo, sanda mate kaŋ day ni go ga di ya-cine. Ni ga di a ka furo ngey boro hinka bindo ra ya wo, sanda mate kaŋ day ni go ga di video follonka ni bindo ra no ni go ga di daŋ. Alal misali, haray nda haray nda haray din kaŋ ni ga hin ga daŋ. To, nangu kaŋ ni ga hin ga mo sanno tonton, wala mo binde nangu kaŋ ni ga hin ga sanno zabu, wala mo binde ni ga sanno barmay, wala mo binde ni ka ni ga hin ga sanni dake video izo boŋ. Da ni ga ba ni ma ka ga salaŋ video izo boŋ. To, insha Allah, ni go di nango nangu kaŋ i ne se kaŋ audio. To, da ni na kar ya-cine ni ga di kaŋ i ne se kaŋ ni ma record wane, nango ni ga sambu gallery, nango ni ga hin ga edit ne din te da. Alal misali, iri ga ba iri ma salaŋ. To, ni ga di kaŋ iri ka nango, sohõ ni ga di nango beendo ra, boogizo, to, insha Allah, da ni na kar ya-cine. Ni ga di a go continue, afo, ihinka, ihinza. To, nango no a ga ni no fondo kaŋ iri ga hin ga salaŋ da highway go ga goy. To, insha Allah, da a go ga goy, da network go ga ka gumo. Sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah, da ni ga ba ni ma, alal misali, background kaŋ go banda din, ni ga ba ni ma ka. Wane ba manti green screen no, ni ga hin background ka. Alal misali, kuleero kaŋ go banda haray, ni ga ba ni ma kuleero din ka. Mate no ni te kuleero din ka? Insha Allah, da sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di wane wo, iri ma sambu, a ma ka ga te mate, a ma ka kani wane yaŋ boŋ. Alal misali, ganda nango no ganda hantumizey din, hantumizey kaŋ go ganda din. Nga wo ni ga hin ga video izo control da. Nga wo ni ga hin ga edit no te da, nango ni ga hin ga barmay barmay. Sanda nango, mate kaŋ ni go nango kala kuleero no ni ga hin ga barmay, ni ga di na, i ma boŋ kar. Alal misali, da iri ga ba iri ma kuleero hanse, kuleero fo daŋ a ga. Alal misali, nango mo iri ga ba iri ma dake, nango mo iri ga ba iri ma video izo te ihinka, ni ga di nango kaŋ i ne se copy din. Ni ga di video izo te ihinka, nango mo iri ga ba iri ma video izo sambu dake no afa boŋ. Alal misali, da ni na kar din, da ni na kar ni ga di video izo a ga ne se kaŋ iri ga hin ga dake afa boŋ. Sohõ alal misali ma candi a ma ka ya-cine. Aha, sanda mate kaŋ ni go ga di video izo ne, nga ne ya, ni di a ka kaaru cala boŋ. Sohõ sanda da iri ga ba iri ma background ka, da iri na a boŋ kar ya-cine, ni ga di i kande iri se boro dessin alhaalo. Da i kande boro dessin alhaalo, ni di, to, da ni na kar ya-cine, ni ga di i ga ne ni se kaŋ iri ma suuban background kaŋ iri ga ba iri ma ka. Da iri ma suuban wane wo, to, da ni na wo-din suuban ya-cine, almisaali danga connexion no si a ra. Wo-din sabu se no araŋ go ga di kaŋ a go ga te, connexion no si gaabu. Wo-din sabu se no araŋ go ga di kaŋ a ga ne ni se kaŋ remove background. A ga ne ni se kaŋ remove background. Almisaali da ni kar OK, da connexion wo goy gumo, a ga connect, ni ga di a ga sintin connect, continue. A ga go ga background ka. A ga background ka ni se kala day, sanga day mate kaŋ day ni ga ba. To, inshallah day, nango no iri ga iri video izo wane gaayi. Da ni ma video izo kaanu, ni ma si dinya ni ma kar abonné, wala mo binde, haya kaŋ kande iri bumbo iri mana cabe araŋ se. Mate kaŋ no ni ga te ga volume tonton ni wane sanno ra. Almisaali, ni go ga salaŋ, ni ga ba sanno ma te volume gumo. Sanda da ni video izo boŋ kar ya-cine. Da ni video izo boŋ kar ya-cine, da ni na candi a ma ka ganda ya-cine, ni ga di nango nangu kaŋ i ne ni se kaŋ volume. Volume nangu kaŋ ni go di hayo izo go. Volume, za ni di a no ni ga bay kaŋ volume alhaali no no-din. To, da ni na boŋ kar ya-cine, ni ga di kaŋ ni nango. To, hayo hantum nango wo, da ni na candi a ka nango, ni ga di nango a go 100%, da ni na candi, nango ma go 0%. To, inshallah, da ni na candi a ka ya-cine, ni ga di a ka 100%. To, sanda mate kaŋ ni go ya-cine, sanno volume mo ga tonton gumo ga bisa kaŋ za ga jina si tanga mate kaŋ a go din. To, sanda mate kaŋ sanno volume mo ga tonton ga bisa mate kaŋ a go jina din. Wala mo binde ni sanni te no, wala mo binde ni ga ba ni ma sanno barmay, a ma ka sanni fo duma, alal misaali, zanka kayna sanni, wala mo binde hayo kayna fo sanni, hala ka sohõ no-din yaŋ mo ni ga hin ga barmay nd'a no-din, zanga day mate kaŋ i na a ci araŋ se nd'a. Ni ga di nangu i ne ni se kaŋ voice enter, inshallah, da ni na kar ya-cine, ni ga di a ceeci kande ni se, sanda mate kaŋ day ni go ga di wo. To, inshallah, da ni ga di nango a kande ni se, ni ga di a go nango, a boŋ nango kaŋ ni ga kamba voice wane ka kande. Almisaali, ma hangan a se ga ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanga mate kaŋ araŋ go ga ma din, wo-din kaŋ ni ga kamba volume no, araŋ, almisaali, ma dake nango wane a boŋ mo, hala ni ma ga ni kamba volume no, wala mate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mate wane volume mo no. Wane boŋ no volume din go ga koy, wo-din sabu se iri ma wane gana gaayi. Almisaali, iri ga ba iri ma sanno ma me ka, iri ma si ma a ra hay kulu. Iri ma wo-din wana gaayi. Ni ga di video wane volume no go ga koy din. Yaadin ga iri ma koy ga di. Sanga mate kaŋ araŋ go ga di din, iri na se kaŋ video wane wo ra no go ga koy. To, iri ma hangan a se ga ma. Alal misaali, ma dake wane boŋ. Sanda mate kaŋ day araŋ go ga di kaŋ iri go ga salaŋ sanga day manti iri wane jinda no. Alal misaali, ma ye ga dake nango wane mo boŋ. Araŋ di wane mo te bambata, nga mo te jinde bambata. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di. Alal misaali, ma ye ga dake nango wane boŋ, right? Sanda mate kaŋ araŋ go ga di din, araŋ ga di, maayey hayo go ga kubay barmay barmay. Alal misaali, ma ye ga dake nango mo boŋ. Inshallah, da sanda mate kaŋ araŋ go ga di jindey, ma wo kulu kaŋ boŋ ni sambu no-din, da i barmay, wo kaŋ ni di ga te ni se, ni ga di nangu kaŋ i na a alhaalo nda ni na kar ya-cine. To, inshallah, day da ni ban video izo hanse no ga, ni ga ba ni ma gorandi a ma kaanu mo baara ya-cine. Sanga day mate kaŋ ni ga di beene nangu no kaŋ i na hayo izo wo daŋ. Beene jarga nangu hayo video izo gaabo kaŋ ga se no nangu beene hayo izo wo kaŋ boŋ a go wo day kar tak. To, da ni na kar ya-cine, da ni na kar day ni ga di a sintin, da ni na kar ni ga di day a sintin save goro ni se. Da ni na no-din kar video izo no kay, wo-din sabu se no araŋ di kaŋ iri mana no-din kar din. To, inshallah, day da ni na kar ni ga di a goro, a video a ceeci ga gorandi ni se sanga day mate kaŋ i na ci araŋ se da. Araŋ ma si dinya day sanda waati kulu araŋ wane ɲa fo si follow ka no Ayuba Almustafa kaŋ go Zarma Tech Ayuba, araŋ ma si dinya follow nda like nda share, araŋ ma si ma araŋ ɲa fo se. Video izo ma to do ga iri bora ma me nafa. Inshallah, araŋ go ne a se kaŋ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Iri saabu mo da ganayaŋ kaŋ araŋ te da.